Yo te lo despegué. Hola, bienvenidos a mi canal. Aquí estamos con Joy, Francisco, Antonella y Ámbar, que vamos a hacer un vídeo sobre lluvia de caramelos. Ahí vamos. Ya. ¿Quién se tira ahí? Yo. ¿Quién está? Grábalos. Premio. Tuya. Ya. No, tú te acostás ahí. Acuéstate ahí. Tírate ahí. Ya. 1, 2, 3. Qué raro. Ahí come. Acá estoy hay uno. ¿Tú qué más? Ya, corta. Dame uno. Corta. Chao.